Ki harus siang ayo. Alah, Roman lurah ini sama gua. Aduh, harus rapat. Duh, orang ini. HP. Peci, peci. Ki, peci mana nih? Masih di dalam peci gue ini. Jadi apa bisa? Wah, rondenya kurang rapi nih mah. Aduh. Waduh, udah rapi ini mah gue begini. Rambut udah nggak berbusa. Tinggal berangkat doang ini ke desa. Tuh, pakai kacamata dulu nih. Dan terlihat sama kepala desa RT paling ganteng. Waduh, atuh gue ya. RT ganteng kan, rakyat-rakyat juga yang ganteng. Udah, siangan, mau gua ngomong mulu. Ini tiap baru di film namanya. Bener ini mah bener-bener film do, ini mah do udah ke lenong. Iya, lenong lagi. Ayo kayak apa? Bioskop lah, masa lenong. Iya bener bioskop. Nih, nih, ada yang mirip kayak Narji, Ndo. Lah emang? Iya. Mana? Lah iya. Yang di perban, Ndo. Mirip kayak Narji ya, Ndo. Iya, Cep, mirip. Bukan Narji bego, Cep. Habis apa, Ndo? Bopak. Parah ngatain orang. Lah iya, maaf lah. Iya. Udah juga lagi bopak lagi. Ada yang mirip Atan, Ndo. Lah iya tuh rambutnya sama kuning. Sekarang nikah loh dia. Narji. Ata tolong. Enggak, dulu ngomongnya lagi kata gue Narji. Aduh, namanya Narji nikah. Udah ini mau tonton apa? Itu dulu Cep. Iya, dulu Cep nih. Yang bayan apa? Udah lama ngadu. Mau ngadu dia Cep. Lo megang mana nih? Ini pastilah yang geng Atta. Atuh, ini tolol, gua megang Atta. Ya, atuh. Lu megang Narji. Narji sama Atta sama. Udah itu dia. Iya tuh, ngadu Cep. Iya lawan. Pukul, pukul, selangkangannya. Tidak. Tolol, betis lu selangkangan apa? Emang kenapa? Yang penting dia kalah. Ya, apa ya, tolol. Oh, lah tuh selangkangan orang. Selangkangan orang ya, yang penting dia kalah. Udah sikat lagi. Ya, udah. Waduh. Nah, terus ya, iya pukul. Udah, Narji kalah. Udah, Ya, udah, ya. iklan. Iklan, Cep. Sekarang iklan, Cep. Iya, mantep ya dia ya. Sekarang udah iklan. Lagi seru-serunya Iya, iklan. tuh iya. Udah tonton aja yang diem lah. Ih, udah Cep, skip aja. Tonton aja, Nduk. Skip aja, bodo amat. Wah, Udah. Ih. Udah Atan, Nduk. Narji aja, Cep. Orang Atan, Nduk. Narji. Lu mah bohong. Lu tolong. Lu bego. Lu gila. Lu geblek. Lu tablo. Lu sinting, udah gila miring. Ngelelek ngatain gua lu ngalah. Udah santai. Sih, tuh contoh. Mending nonton ginian. Iya, dulu nih. Jangan lu Kamu apa ini? Panas banget. Itu lu, mampus lu. Mampus lu. Pukul. Nyari kontrakan dari tadi nggak ketemu lagi. Temen Cep ngeliatnya. Aduh, nggak kira-kira. Kampung ujung ketemu ujung sini mah. Nggak ketemu kontrakan. Apa gue cari RT dulu ya? Rumah RT di mana ya? Dia ada orang dong berdua. Kali apa dia tahu rumah RT? Dah, gue samperin dah. Loh, Demen Cep ya, bareng yo. iya Ndo, ini demen jasa lu parah aja. Enggak kira-kira. Assalamualaikum. Demenin Ndo nih. Yo, Cep. Lau tahu rumah RT lau? Wah, lu demenin. Masa Allah orang nanya. Nggak kira-kira. Parah Ndo, main mati-matiin aja. Iya, Cep, ti main mati-matiin aja. Lau Islam bukan. Gue tadi assalamualaikum, gue nanya. Tindo, dia tadi assalamualaikum. Em tadi dia nggak ngucapin. Nggak tahu, Ndo. Coba dah ulangin lagi Coba dah. dah ulangin lagi. Lah, Eke, masa gue suruh ngulangin lagi? Gue tadi assalamualaikum dari sini. Coba, Iya, coba. ceritanya gua lagi nonton. Lu lagi nonton, gue assalamualaikum, gue Iya, gebrak. gebrak. Terus, Malah lu jawab seru. dia emang jawab seru, Ndo. Au, gua Emang juga. assalamualaikum kagak? Di pertorek. Coba ulang lagi. Coba ulang lagi Assalamualaikum. ceritanya gua lagi nonton. Nih, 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 iya, nih, iya. lu lagi nonton. nih. Iya, Iya, itu gua lagi nonton. Nih gue tadi assalamualaikum. Assalamualaikum. Malah lau jawab seru masa. Oh, dia Ini coba assalamualaikum, coba dari dateng nih assalamualaikum nih assalamualaikum, coba ntar kita jawab Oh, ya. iya, coba nih, lu Coba dah. Bocah. Ya coba. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lah, Eke. Lah kita tadi ngucapin lah ya. Jadi kita ngucapin ya. Lah bego lu Ya, dia yang aduh, dia yang torek. Udah duduk bang, duduk bang, duduk bang. Apa sih, Cep? Au ya, gaji banget dah. Muka kayak papan meja. Papan meja. Tolol kayak bulu tangkis. Parah lu Cep, lu mau ngatinnya. Cih. Orang tahuin gue. Ada, Ndok. Ada. Kenalin nih gue nih. Siapa nama lu? Adoy. Adoy. Adoy kali. Apa main lenong itu mah, Ndok? Ma, nama gak ada pantas-pantasnya. Sekali lagi nama siapa? Adoy. Udah namanya mau nggak ada batas-batasnya ada, oi. Habis apa doh? Namanya toke. Nih, gue nanya serius sama lau. Serius, Cep. Serius tuh. Lo nanya apa lo? Lo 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 lo. Tapi gara-gara dia do manggilnya lau. Jangan ngikutin bahasa dia. Sama nari makan rengginang juga. Udah jangan ngikutin apa, Cep, malui. Udah do, tanya do. Emang lau, eh gua lau lagi jalan. Tolol. Atuh iya emang. Udah lu yang nanya. Iya, Cep. Lu datang kemari ngapain? Gue mau nanya rumah RT, lau tahu nggak di mana tempatnya? RT, Cep. RT setempat, RT setempat. Waduh, yang galak lagi. RTS ini temen do. Esin. Gue mau nyari kontrakan. Nyari kontrakan do. Ando. Udah itu mah. Emang lo dari mana? Alah, emang lu dari mana? Gue dari Bali United, temannya Spano Lili Pali. Muka potongan kayak jengkol. Bukan jengkol. Habis apaan? Bawang goreng. Yang udah pada gosong. Oh, ini. Tunjukin gue di mana tempatnya. Udah, Cep, unjukin nggak, Cep? Tunjukin aja do, tapi ntar kita laga-laga. Iya. Kena RT galak. Gimana RT emotion ayo? Udah lau ikut I ke home RT. Ya. Dan you nanti ketemu RT di situ ya. Belum, sesuai bahasa Bali. Atau habisnya dia dari Bali United. Kayak apa tadi? Lili Bali. United di sini Lili Pali. Ah, RT I coming. Ada aja lagi. No. Ayo lah, jeruk baik. Pelan-pelan lau. Bos, lu pakai mana, Bos? Biasalah. Cabai gua kan banyak. Gua suruh open BO aja. Kan nggak boleh, Bos, PKL open BO. PKL kayak gua di material, ngitungin paku. Gimana lu, Bos? Di PKL kadang betul begitu. Orang mau kayak gua nih. Aduin ayam PKL no. Alah lu, bertiga udah kayak ban beca aja. PKL begitu aja kagak ada yang betul. Ada yang ngitungin paku, ada yang ngaduin ayam lagi. Bosnya lagi open BO. Mendingan bagusan gua. Apaan tuh, Cep? Jadi tukang ojek. Atuh parah lu, Cep, sama gua mah. Tih. Ci udahlah gua mau pergi duluan lah. Udah. Jel, beler, Jel. Kosong, Bos. Lu si Yudi kali ini punya no. Ci, atuh ini kembali sama gua Igel. Udah aja, Di. Ntar gua ganti dah kalau gua emak gua dapet BLT. Yaudah, Bos, nih gua kasih. Aku sudah nggak ganti lo. Iya, ntar gua ganti. Mau gua bakar lo. Iya. I coming. And you ketemu RT di sana Bali United. Woi lau, ini rumah RT masih jauh nggak? Rumah RT masih jauh banget, Doi. Gue udah capek banget ini. Waduh, doi. Atau emang lu doang, atau gua juga sama capek dari sono. Ke sini jalan terus kita. Tih. Panas. Gua mah Doi ini, duh sebenarnya mah kagak mau Doi nganterin lu. Iya. Cih, ini gua mah aduh aus begini Doi, lu ada kali Doi. Ada apaan? Menarik. Apaan penarik? Penarik macam ngerti dia tau lo. Begini Dok, menarik. Bukan penarik, Cep. Apa ya, apa? Penajem, doi, maksud dia. Penajem bahasa orang kampung, penajem mah. Habis bahasa lu apa? Itu pulus itu mah. Pulus, Dok. Pulus, pulus Bugis. Gue udah ketawain mulu. Pulus. Ayo udah. Dok, Iya, udah, bahasa apa kayak dia udah. Iya, udah, tapi yang penting pulus ada kan? Ada kan lu? Ada gue dulu ke rumah RT. Cih, atuh gua udah aus bener nih. Iya ntar gue bagi ongkosnya nih. Tapi bener kagak, doi. Tenang aja buat lau mah ayo. Lah, ntar aja belaga, gua cekek lu. Bahaya. Doi, aduh. Oh, Cep. Lu habis mana lu? Lu pulang sekolah. Si Adoy panggil tolol. Weh, doi. Ini sini dulu. Weh, lah kencang aja. Ini sini. Ini Si Adoy tolol jasa kagak kira-kira. Apaan lau? Ini sini dulu. Jadi lo romannya. Ntar aja dulu ke rumah RT mah. Iya, weh, Dok. Lu anterin si Adoy dulu ke. Di, masa gua nganterin sendiri, Cep? Udah aja, Dok. Ci, dibagi duit ini sama dia. Mending kalau dibagi, kalau kagak, Cep. Dibagiin, Dok. Lu lihat aja si Adoy bawa besek. Itu mah bukan basic, Cep. Itu mah celana dalam dia. Udah, Dok ya. Ini gua buru-buru sama si Ucep. Yaudah, gua nganterin si Adoy dah. Ya udah lu duluan aja sama si Adoy. Iya. Ntar kalau dibagi cepet, sering gocap-gocap. Mending kalau dibagi, gua kan minta-minta dibagi sama dia. Udah mudah-mudahan aja bagi dia mah Yaudah. baik. Ya, Udah, udah, yakin tuh ada lu, di. Udah, ayo, Cep. Ayo, Doy. Buru, Cep. Doi, awas lu, tapi gua bagi nih duit. Tenang aja lo mah. Lu antar aja ke omong lu mah. Gua tenang, emang ini kampung apa namanya? Lah, geblek emang lu kagak tahu. Kagak. Atuh ini kampung Rawa Lumpang, Desa Sleman Jati, Kecamatan Kosambi, Kabupaten Tangerang, Banten, RT Esin, RW Esin, Mandor Esin, Nur Esin. Udahlah, pegel gua. Bapak naik ngomongnya. Atuh tadi lu pengen tahu. Tih, tuh kira-kira ngomong begitu mah. Aduh, doi, doi. Kenapa lau? Pengen berak, doi gua. Lah, alasan aja. Bilang aja nggak mau nganterin gue ke rumah RT. Aduh, gua serius, doi. Aduh, gua nggak bercanda, doi. Aduh. Hah? Terus gimana ini? Eh, serius, doi. Ini mah, doi. Aduh, gua nggak bohong. Aduh, aduh. Ah. Jang, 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 jang. Kebetulan. Di sini, Jang. Lu. Di sini. Yang ini. Lu mah teman baik gua dah, ya. Apaan emang lu? Tolongin anter si Adoy. Ke rumah RT. Gua pengen berak jasa. Di, anterin. Eh, jong, jong, jong. Doi, ini masih panjang ya, lu anterin ya ke rumah RT. Mindo. Udah tunggu. Lau siapa? Kenalin. Panjang. Pantesan orang panjang. Gue Adoy. Lu mau kemana, Doi? Gue mau ke rumah RT. RT Esin. Apalah RT kampung ini. Udah ayo gua anterin. Lau tahu? Tahu. Lah yuk, Ayo. bener ya anterin ya. Iya. Sejel ini enak banget lu minum begini nih. Tiap hari ya lu di begini di, gue temenin lu. Udah aman pokoknya, yang gua mah tiap hari begini nih, kasih gua nih berdua nih air, rokok. Beuh. Iya nggak dul? Iya lah, gue belain di lu. Kalau berteman jangan mambatin gua doang. Kalau masa berteman mandang uang. Baperan. Parah baperan banget. Tinggal di hutan aja sono lu. Lah. Aduh, alhamdulillah gua harus selesai juga acara rapat sama lurah kantor desa. Disuruh pidato, keringat tuh pada lember keringat. Duh. Deh, nah sekolah pengen ngapain tuh? Wah, nggak beres nih anak belajarnya nih. Wah. Woi, pernah ngapain lu? Bukan sekolah. Nongkrong lah. Yo. Emang lu udah pulang belum sekolah? Eh, atuh jam berapa teh ini? Atuh banyak pulang udah. Udah imsak teh. Ini apa-apaan lu? Sekolah pernah ngerokok, minta duit ke orang tua. Mau jadi apa cita-cita lu? Nih kayak gua nih, cita-cita mah nih. RT. Cita-cita jadi RT. Terkenal kagak. Sembarangan lu. Kalau nggak ada RT, sembako nggak turun. Yo, iya RT yang lain mau bener. Atau RT mah ini parah rusak. Eh, lu lupa lah jangan lagi RT. Gini nih juga rukun tetangga. Siapa bilang rukun Islam lu? Udah lu sana pulang, pulang. Pulang ngapain lu di sini? Bacot si RT. Ntar gua bagi. Cing, ngatain buat bacotnya makin jadi nih anak. Pulang, pulang, pulang. Bocil zaman sekarang makin jadi tuh laguannya tuh. Gua pulang lah. Oh makan, pulang mah. Wah, kebetulan si RT no. No, doi, si RT no, doi, no. Mana Jang? No, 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 no. Ayo barangin yuk. Ayo. Teh. Ya, ada apa Jang lu? Kebetulan ada si RT. Ada bisnis teh nih. Bisnis apa Jang? Ada nyari kontrakan. Buset, gua kira ini ada yang ngajakin bisnis calo, tanah. Deh, si RT. Serius teh nih. Ada nyari kontrakan. Oh, cari kontrakan Jang. Wow, buat siapa lu kontrakan? Si Adoy teh tuh pengen nyari kontrakan. Iya teh, kita nyari kontrakan. Kenalin nama kita Adoy. Oh, lu mau nyari kontrakan. Udah tenang, ini mah kawasan gua, ntar ke arah kontrakan banyak sini mah. Serius lah teh. Wow, mantap sekali bahasa kau. Banyak kontrakan sini, tenang. Ada RT. Aduh, si RT bahasanya. Iya teh. Bahasa gue emang begini. Gue dari Bali United. Baru dari Bali. Nih gue RT nih, dari Manchester City. Bagaimana ini si RT jadi ngomongin bola? Iya teh. Gue nyari kontrakan nih serius. Udah ada kontrakan, lu maunya mau susun. Yang murah aja, yang murah. Ada, udah gampang, ntar cariin. Buru teh, si Adoy merija ya. Aduh nang aja, ntar gua cariin. Cik, kayak kenal warga gue lu. Tuh, doi. Udah lu kongko sama RT. No. Waduh, ini kemarin gue mandi sana gue mati anak nih.